Hi guys, once again MJ Motors te ahi kena ase. Gari la stocks khan bishi ase, nearly 70 nishina thakibo de. 70 plus gari thakibo. Bolero hobi, Grand Vitara, S-Presso, K10, Invader, Celerio, Alto 800, Scorpio thakibo, and even yate Jimny bi ase, Jimny ase, Hyryder thakibo, Exter bi ekta brand new condition te ase. Yate sabi Grand Vitara ekta ase, i20 khan bi ase, Swift khan ase, Baleno ekdam bhal ekta yate ase. Aru bahar te bi gari bishi ase, line up ekdam sob dikhai dibo apni khan ke. Apni khan gari lobole plan kuri ase koile MJ Motors visit kuribi. Yate para maximum 97% kuri ni yate NL registration la gari pabo de. Etu brother Mua ami khan lote yate video te ahina share kuribole naparibo. Brother Coco, MJ Motors la staff ase, tai para he ami khan ke price la details khan sob share kuribo. Refinance bi pabo de. Refinance la details khan sob moi description box te rakhi dibo, along with the contact number. Refinance para manu khan already gari khan bi yate para loi ase koina etu bi janai di ase. Budget para gari start ase, apni khan ki budget te gari lage sob pai jabo. Hatchback para loi na, sedan para loi na, SUV, sob segment la gari khan pai jabo de koina etu janai di ase. So let's quickly begin the video. Etu ase Fortuner Type 1, 2011 la ase. 11 la? Hoi. Moikhan mangi ase 7 lakhs. 7 lakhs na? Hoi. Negotiable. Chalo. Next te? Etu ase Alto K10 VXI Plus. NL na? 2024 la ase. Oh, sorry, 23 la ase etu. 23 la ase. 470 mangi ase. 470 na? Sob gari la interior tu dikhabo naparibo, apni khan mind nokuribo de. Gari bishi ase, aro interior dikhai thakile video bishi lamba hoi jabo. Etu ase Alto K10 2010. VXI te ase. To 170 mangi ase. 170. So, it's negotiable. Aro etu ase Swift VXI, VXI. 2021. 2021. Phone ase. 2021 VXI. Kiman? 5 mangi ase. 5 lakh. Etu finance te hobo na nohobo? Finance te ho jabo. Oh, finance te, sorry, sorry, etu nahobo. NL, NL te hobo. Oh, NL te hobo na? Acha, NL te hobo. Yate ekta ase, 300. Etu ase. Etu kiman? Etu XUV 300. 2020 la ase etu. 20 la. Hoi. Etu 7 mangi ase etu bi. 2020 la ase koise de. Dia nai gari. 7 lakh. And etu WagonR. WagonR ase etu. 2019 la ase. 19 la. Hoi. NL na etu bi? 480 mangi ase etu. 2019 la ase. Andhar ase, biya nahoi. 4? 480 mangi ase. 480. Negotiable de. Aru? Alto. Alto. LXI, 2020 la ase. 2020. 340 mangi ase. 2020 la 340. Etu bi NL. To etu finance te hobo na nohobo? Etu finance te ho jabo. Hoi jabo na? Hoi, ho jabo. Acha. Aru yate i20. Etu ase i20 Active, top model te ase etu. Top model te. Etu mangi ase 480 mangi ase. 480. Olop to negotiate kuru na. Hoi, komti kuri dibo. Top variant ase koise, Bolero. Bolero BS6, 2023 la ase de etu. 2023 la. Hoi, saman khan bi sob warranty te pai jabo. Acha. To under warranty te ase. Oh, sob under warranty te ase. To kiman dam etu? Etu 880 mangi ase. 880. To finance te bi ho jabo. Finance te ho jabo. Ho jabo. 880 negotiable de. Etu ase Verna, 2011 la ase. Verna 2011. 340 mangi ase. 2011 340 de. Solid ase sabole to. Aro Swift. Swift ase, etu LXI te ase de. 2019 la ase etu. Etu 350 mangi ase. 350. Aro etu ase Celerio. Etu tu manu la hoise. Loi loise. Hoi, manu book kuri loise. Hoi, book kuri loise. Book kuri loise koise de. Etu WagonR ase. VXI te ase. VXI te. 2010 la ase de. 2010 la. Hoi. 220 mangi ase. 220. Hoi. Acha. Aru? Aro etu ase Celerio. 2023 la ase. 23 la. ZXi ase de, top model. ZXi. Kiba kam kuri di ase, banai di ase? Etu olop suspension khan bana ase. Banai di ase na? Acha. To mangi ase, 450 mangi ase etu. 2023 la? Hoi. 450, 450 mangi ase, negotiable. And? Power Plus. Bolero? Bolero Power Plus. Bolero Power Plus. 2018 la ase etu. 18? 18 la hoi, 2018 la. 18 la ase. Etu mangi ase 650. 650, negotiable. And kuntu ase aro? Aro etu bi ase Swift. Olop scratch khan olop banabo di ase. Swift Dzire na? 2015 la ase. 2015 la. 350 mangi ase. 350 negotiable de. 350. 350 negotiable. Etu WagonR ase. To WagonR. 2018 la ase etu. 18 la. VXi ase de. Acha. Etu mangi ase 350. 350. Aro etu ase Espresso. 2022 la ase etu. 22 la. VXi Plus de ase. Acha. Etu mangi ase 460. 460, etu finance te hoi jabo na? Finance te hoi jabo etu. Refinance te pai jabo de. Gari bishi ase, interior nidikhabo de, mind nokuribi, morom kurina. Etu ase Redigo. Redigo. 2018 la ase etu. 18 la. Etu mangi ase 170 mangi ase. 170 negotiable. Aro etu ase Creta. Creta. 2016 la ase etu. 16. Petrol de ase, hoi. Petrol de ase koise de. Etu mangi ase 7 mangi ase etu. 7 ase. Apni lage koile ena sabi, komti dam de Creta lage koile ena sabi de. 7 lakh negotiable. Aro etu Bolero. Bolero 2024 la ase de etu. Etu mangi ase 880 mangi ase etu bi. 880. To 24 la hisab te 880 tu thik ase de. Etu refinance te hoi jabo na? Hoi jabo etu. Refinance te hoi jabo koise. 500. Etu XUV 500. Etu 2013 la ase. Acha, etu top model te thakibo de? Etu top model te thakibo. Etu mangi ase 5 mangi ase etu. 5 lakh negotiable na? Aro back side te jabo. Interior dikhabo naparibo, video bishi lamba hoi jabo. Mind nokuribi. Etu ase K10. Etu 2024 la ase etu bi. Nagaland la ase. VXi Plus te ase de etu bi. Acha, etu refinance te hobo na nohobo? Hoi jabo, etu bi hoi jabo. Refinance te hoi jabo de. Apni jodi finance para lobole mon ase koile pai jabo de. VXi na? VXi Plus. VXi Plus ase. Kiman? Mangi ase etu 460 mangi ase. 460. Acha, negotiable. Aro ekta ase Toyota. Toyota Hyryder. Kiman etu? Etu top model ase. Top model ase etu bi. Olop ase. Top model de. 24 la ase etu bi. Etu refinance te pai jabo de. Etu mangi ase 13 mangi ase etu. 13? Hoi. Acha, negotiable top variant te thakibo de etu. Eta aro sundur de silver color de ekta Alto 800. Etu bi NR de ase. Etu bi 21 la ase. 21 la. Etu refinance te hoi jabo? Etu bi hoi jabo. Refinance te pai jabo de. Etu mangi ase 350 mangi ase etu. 350 21 la. 2021 la. Jimny NL. Jimny etu bi 2000 Alpha tu thakibo. 2023 la ase etu. Alpha tu ase, top, Alpha ase. Top variant tu thakibo de etu. Kiman etu la dam? Etu mangi ase 1250 mangi ase. 1250 negotiable. Aru yate ekta ase Exter. Exter ase etu. 2024 la ase de etu bi. 24 la. Etu 650 mangi ase. Acha, 650 tu dam thik ase, Exter ajikali la gari ase etu. 2024 la ase. 2024 la ase, XR bi hua nai hola. XR bi hua nai hola. XR bi hua nai. XR bi hua nai etu. 650. 650 mangi ase. 650 negotiable, refinance te bi pai jabo de apni khan de. Aru yate ekta ase Scorpio. Scorpio ase etu, 2023 la ase etu. 2023 la. Hoi. Acha. To mangi ase 11 mangi ase etu. 11. Etu bi refinance te hoi jabo. Hoi. Hoi jabo. Etu refinance te pai jabo de. And yate ekta ase Grand Vitara. Grand Vitara. Etu Delta te ase. Delta. Delta. Second best tu thakibo. Sob variant thakibo, sob. Push start khan sob thakibo. Sob thakibo de yate. Grand Vitara kuman lage koile tu aina sabi. Etu kiman dam? Etu mangi ase 12 mangi ase etu. 12 lakh ase. 2023 la ase. Negotiable, refinance te hoi jabo? Hoi jabo. Refinance te pai jabo. Etu ase Isuzu 2021 la ase. 2021. Saman khan bi sob warranty te ase etu bi. Sob warranty te ase na? Carrier high deck khan sob lagai di kena ase. And bhal Bhal condition te ase koise de, tahan para etu. Less running ase koise. Tire khan bi warranty te pai jabo de. Tire khan bi sob under warranty ase. Matlab recently hala la ase. To Isuzu pickup lage bole apni sabi. Etu kiman hobo? Etu mangi ase 695 mangi ase. 695 he ase. To dam bhal ase. Apni nai na sabi negotiable hobo de. And yate ekta ase Swift. Etu ase Swift. NL de ase. Etu LXI de ase de. LXI. Etu mangi ase, 4 mangi ase etu. 4. Acha. 2019 la ase etu. 2019 la 4 lakh negotiable. Aru yate Alto. Aru yate ase Alto. 2014 la ase, LXI de ase. LXI. 260 mangi ase. 260 negotiable de. Aru age te jabo. WagonR NL de ase de. Etu book hoise etu. Book hoise. Oh, etu book hoise de. Etu book hoise koise de. Aru yate. Yate ase Alto K10 ekta ase. Gari bishi letera ase hoile bi. Etia punchi jole. Oi. Safa kurina di dibo. 280 mangi ase etu. VXI de ase. VXI 280 negotiable. Gari bishi etu ase WagonR. 2022 la ase etu. 2022 la. Hoi. Etu VXI. Lock ase naki? VXI de thakibo. Acha. Kiman etu? NL etu bi 480 mangi ase. 480 negotiable. Baleno. Baleno ase etu. Delta de ase de. 2019 la ase etu. 19 la. Etu mangi ase. Etu bi 490 mangi ase. 490 negotiable. Sobse bhal Tata Punch. Etu Tata Punch ase. 2023 la ase etu. 2023 la. 23 la ase de. Oh, etu mangi ase. 650 mangi ase. 650 negotiable. 2023 la ase de. Hoi. Yate power window loina touch screen, parking sensor sob pabo de yate. Etu ase Alto, 2009. LXI de ase, hoi. Acha. Etu mangi ase 165. 165. Negotiable. Negotiable de. Aro etu ase Alto. VXI de ase de etu. Alto 800 ase. 2021 la ase. Lock ase. 2021 la. Acha, kiman dam? Etu NL de ase. 360 mangi ase. 360. Refinance te pai jabo? Pai jabo etu bi. Pai jabo koise de refinance te. Baleno. Baleno ase etu. Etu 2024 la ase de. Acha. Etu mangi ase. Top model hobo etu. Oh, top model. Top nohoi. Top no. Etu 5 mangi ase etu. 5 lakh negotiable. Aro etu ase Swift. Swift. NL de ase. NL de ase. Etu VXI ase de. VXI na. Etu mangi ase 350 mangi ase. Kuntu sal la ase etu? Etu 2015 la hobo. 15 la. Kiman ba? 350 mangi ase. 350 negotiable de. Swift. Aro ekta ase Swift. Aro etu bi ekta ase Swift. NL de ase. 2023 la ase de etu. Acha. VXI de ase etu bi. Etu mangi ase 550 mangi ase etu. 2023 la 550. To iman dam bi nohoi de, thik ase, apni sabi de. Refinance te hoi jabo etu. Refinance te pai jabo. Hoi jabo, jabo. Etu bi Alto K10. K10 ase etu 2018 la ase de. NL registration de ase. Acha. Etu mangi ase 330 mangi ase etu. 330. Olop solop negotiate na? Komti kori dibo. Aro NL la ekta Alto 800. Etu ase Alto 800. LXI de ase de, 2014 la ase etu. Etu mangi ase 250 mangi ase. 250. Negotiable. Ford Figo ase etu. 2012 la ase de. 150 mangi ase khali. 150 na? Hoi, negotiable hobo aro. Aro etu ase Swift. Swift Dzire. Swift Dzire ase de etu. NL de thakibo. Etu NL registration de ase etu. 2020 la ase etu. Acha. Etu 5 mangi ase. 5. Refinance te hoi jabo? Hoi jabo etu bi. Refinance te pai jabo de. Baleno. Baleno Zeta ase etu. Top model ase. Top model te thakibo. NL de ase. Etu mangi ase 550 mangi ase etu. 550. Etu refinance te hoi jabo? Hoi jabo etu bi. Hoi jabo. Aro ekta Swift. Swift ekta ase aro yate. VXI de ase de etu bi. VXI. 2019 la ase etu. 2019 la. Kiman? 480 mangi ase. 480. Negotiable. Negotiable de. Ertiga ekta ase yate. Etu 2013 la ase. VVT, petrol. ZXI ase de etu. Petrol. 350 mangi ase. 350, aina sabi de. Ertiga. Yate ekta ase aro XUV 500 de, etu bi 2013 la ase. 450 mangi ase. 450 de. Etu ase Bolero, DI turbo la ase etu. 2010 la ase. 350 mangi ase. 350 DI turbo Bolero bishi bhal engine ase de, apni sai de. Aro etu ase 2014 la. SLE de ase. SLE. Etu M2DI ase. Power window khan sob dali na ase. Acha. Etu mangi ase 450 mangi ase etu. 450. 500. Etu ase 2015 la ase de etu. Etu mangi ase 560 mangi ase. 560. Aru etu ase Bolero ZLX te ase de, 2016 la ase etu. Tire toh pura brand new. Kiman? Etu 650 mangi ase. 650. 2016 la ase, ZLX ase, 16 ase, ZLX ase, top variant thakibo. Etu ase Invader. Etu gari toh sundur ase. Etu mangi ase, etu 350 mangi ase etu bi. 350. Hoi. Apni sabi de, gari toh sundur ase, biya nohoi. Invader. To 3? 350 mangi ase. 350 negotiable de. Celerio. Celerio. Etu bi 2022 la ase. Acha. ZXi ase. ZXi top variant. Etu mangi ase, 5 mangi ase etu. 5 negotiable. Etu refinance tu hoi jabo? Hoi jabo etu. Celerio. Etu book hoi jaise. Etu book hoi jaise de. Etu ase 2022 la ase etu bi. Oh, sorry, 21 la ase de, VXi ase etu. Etu mangi ase 430 mangi ase. 430, etu refinance tu hoi jabo na? 2021 la hoi jabo. Alto. Alto ase, etu 2011 la ase. LXi ase. Etu mangi ase 160 mangi ase etu bi. 160. Alto 800. Aro etu Alto 800. LXi ase de, 2016 la ase etu. Acha. 260 mangi ase. 260. i20. i20. Asta de ase, top model de ase etu. 470 mangi ase etu. 470. 2017 la ase. 2017 na? Negotiable de. So that's all with the video. Thank you so much.